Unaykay met ti nabaw. Isturbokay ti pannaturog, nay. Ay na, Burcio, nangaton di init. Mulmulagatannakan, ngem nakangangaka pay laeng a matmaturog. Ket apay aya no nakangangaak? Ti la madmadlawyo, may? Pati init pagaburidduanyo. Kabaybay-anyo a nga ngumato. Na? Bumabantaw. Ket, kastamon nga agingga a lumakayka, Burcio? Sadutka la kanayonen. Ania koma ngay? Ay na, Burcio aya. Apay dimo ammo tay pagsasao a kunana, tay sadut a nakanganga, uray agtudo iti kuarta, dinto pulos makaala. Ania? Ket ita, adtoy ti sabali manen a pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Rabii, Noel. Ania pay lat basbasaem aya? Agkitkitaak ditoy pagiwarnak iti trabaho a mabalinko nga applyan, nanang. Ay, kasta aya? Wen, nanang. Kayatko metten ti maaddaan iti permanente a trabaho. Naumaakon iti pa-extra-extra laeng. Ay, ket dika unay agpuyat a, anakko. Dinak pagdanagan, nanang. Iringpasko laeng a basaen toy classified ads ditoy pagiwarnak. Bareng no addan ti makitak a trabaho a mabalinko a serkan. Ni, sika met gayam ti masabatko, Noel. Ay, sika gayam, Reyna. Ni, madlaw a nalidayka a. Apay kadi? Ken sadino aya ti naggapuam? Napanak nag-apply iti trabaho. Ngem daksanggasat ta saanak met latta a naawat. Ay na, Noel, kasta la ti biag. Ti napateg, saanka a sumuko. Reyna. Mamatiak nga addanto met la masarakam a trabaho. Uray puotem ti kunak. Sapay la koma ngarud ta kasta nga agpayso, Reyna. Sigurado dayta, Noel. Kunak ngaruden, kasta la ti biag. Nasaet met nga agsapul iti trabaho ni Noel a, Nana Oriang. Ay, wen. Kayatna kano ngamin a mapasayaat ti biagna. Ha? Ti biagna laeng, Nana? Ne, ania ti kayatmo a sawen, balasangko? No bilang ta dumur-as ti biagna, isu kadi laeng? Saankayo a karaman? Ay na, Gina. No anianto man ti panggep ni Noel, makaammonton a. Ay, madi a no saannakayo ketdin nga iramraman iti panggepna, Nana. Kalpasan nga insakadyo ti panagadalna, dina man la ammo a subadan met ti utangna a naimbag a nakem kadakayo. Ti napateg, naaramidko ti obligasionko kenkuana. Ken maysa, saannak nga obligasion ni Noel nga anakko. Ay, madi a, Nana Oriang. Rumbeng la a karamankayo iti amin a balligina. Dakayo ti nagtaudanna. Rumbeng la ngarud nga ammona a bigbigen ti utangna a naimbag a nakem kadakayo. Tapno naannayas ti panagbiagna. Ken tapno magun-odnanto met amin a kalikagumanna. Ne, ania ti kayatmo a sawen, balasangko? Tay kunada ngaruden, Nana, dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam. Ha? Imposible a diyo ammo dayta a pagsasao, Nana Oriang. Diak mamati a diyo ammo. Ne. Naragsakka, Noel. Ay, wen a. Naawatakon iti trabaho, kunam man. Ne, nagasatkan no kasta? Talaga a nagasatak. Nasiribak gayam. Ha? Ay. Sigurado nga agbaliwen ti panagbiagko. Sigurado a dumur-asen ti panagbiagko. Ay na, naimbagka pay, bro. Ket inton sumayaten ti panagbiagko, makapanawakton ditoy lugar dagiti marigrigat. Ha? Ay, unay metten ti kasta a saom, Noel. Saan met a lugar ti marigrigat toy lugartayo, a. Ania saan? Lugar ti marigrigat daytoy. Ngem saan a bale, ta makapanawakton iti mabiit. Nay, apay dagita? Nakaimpake met dagita kawesmo, Noel. Dagita dagiti immuteg iti pagabangak, nanang. Na, agabangka? Wen, nanang. Nasken nga agnaedak met iti balay a maibagay iti kas kaniak a nga addan ti natalged a trabahona. Ha? Ken maysa, nabayagen a diak kayat ditoy, nanang. Awan aasensuan dagiti agnanaed ditoy. Ay, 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 Noel. Dika agsasao iti kasta. Kababain no adda makangngeg kenka, anakko. Ania ket a nakababainen? Husto met ti imbagak. Talaga met nga awan ti umas-asenso nga agnanaed ditoy. Isu ngarud a lugar dagiti marigrigat daytoy a lugar. Noel! Ket inton maital-oakton iti trabahok, saanakton a pulos nga umay ditoy. Na, anak, saanka koma a kasta nga agsasao. Laglagipem koma a nagtaudka iti daytoy a lugar. Rumbeng la nga ammom a taliawen daytoy a lugar, ta isu ti nagtaudam. Diak kayat ditoy, kunak la ngaruden. Isu a diakton umadak a pulos ditoy, nanang. Ay, laglagipem koma, anakko. Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam. Oh? Ania ket ta saanen? Mangrugi ngaruden a makadanonak iti kayatko a papanan. Ibagayo ketdin a diakto makagteng iti papanak. Oh, adu la amin. Addaak ditan, anakko. Ngem mairusokmo ngarud ti saan a mangbigbig kadagiti kalugarantayo no bilang laeng. Ket wen a, ania ket ta saanen? Kasta la ti biag, nanang. Rina, saan gayamen nga agnanaed idiay pagtaenganda ni Noel. Ha? Nangibaga, nanang? Ay, ket no nagranakami ken ni Oriang idiay tiendaan itay. Nakapagsaritakami biit, ket isu ti nagkuna a saanen nga agnanaed idiay balayda ni Noel. Kasta kadi, nanang? Wen, anakko. Agnanaed kano iti ab-abanganna nga apartment idiay ili. Ne, apay ngay a nagabang pay laeng? Ket nagasideg met laeng toy lugartayo iti pagtrabtrabahuanna. Isu ngarud ti kunak ken ni Oriang. Ngem kunana met a dinan nalapdan pay a pimmanaw diay anakna. No kasta, agmaymaysa ngaruden ni Nana Oriang idiay balayda. Ay, ket wen, ania pay ngay? Ay, pinanawan gayamen ni Noel nga anakna. Ay, kunakto met a sika dayta, Noel. Ay na, sabalika itan a. Nakapuspusturakan nga agkawkawes. Ne, apay a kitkitaennak met lattan? Dimo kunaen a dinakon mabigbig. Kua? Mailasinka met, Gina. Ngem, Oh, apay a taliawka a taliaw? Adda kadi sapsapulem? Kua, awan met ketdi. Ngem kitkitaek laeng ti aglawlaw. Ta amangan ketdi no adda ti makakita kaniak a katrabahoak. Masdaawda no makitada a makisarsaritaak kenka. Ha? Ni, apay? Ania koma ngay ti dakesna no makitadaka a makisarsarita kaniak ket agkalugaranta met? Kua, saanakon nga agnanaed iti daydiay a lugar. Ha? Agurayka man, Noel. Ibainmo kadi diay lugartayo? Kua, Gina. Ay na, Noel. Saanka koma a kasta. Saan a rumbeng nga ibainmo ti lugar a nagtaudam. Mabalin kadi, Gina? Adaywannak koman. Ay sus, madi ti kasta, Noel. Simmayaat la bassit ti panagbiagmo, gapu ta naaddaanka iti natalged a trabaho, kastakan. Ay sus, dimo kadi ammo diay pagsasao a kunana, "Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam." Oo, adu la amin. Ania koma a gapu a diak makagteng met iti papanak nga ibagbagam? Ken addaak ngaruden iti kayatko a papanan. Pagan-anok koma pay ngay ti agsubli iti lugartayo? Nagalasen ti kasta a panagsasaom, Noel. Amangan no agbalawkanto ket addakanto manen idiay lugartayo. Ay na, saan a mapasamak dayta. Diakton agsubli pay iti daydiay a lugar. Pagan-anok koma ngay? Kasta la ti biag. Maikatlon nga aldaw a diak nakitkita ni Nana Oriang, Nana. Ay, kasta aya. Nay, apay ngay? Diak met ammo, Nana. Amangan no awan met ditoy lugartayo. Amangan no adda idiay apartment ni Noel nga anakna. Diak patien a kasta, Nana. Ket no dinan sa pay ammo no sadino ti apartment nga ab-abangan ni Noel. Ha? Kasta aya? Wen, Nana. Dina ammo. Ay, no kasta ngarud, sadino ti ayan ni Oriang? Diak ammo, nana. Kas iti nakunakon, maikatlo itan nga aldaw a diak nakitkita. Nana Oriang! Umayak man! Nana! Sumrekka lattan, balasangko. Nakalukat dayta ridaw. Sige, nana. Ala, apay a kastoy ditoy pagtaengan da Nana Oriang? Naggulo. Ay sus, apay ngatan? Ay, Nana Oriang! Addaak ditoy siledko, balasangko. Ala, masakit sa met ni Nana Oriang. Ay, ay sus! Ay sus, Nana Oriang! Apayen? Ania't mapaspasamak kadakayo? Ay, madi ngarud ti riknak. Maikatlo nga aldawko ita a kastoy. Ania? Ay, nandapadapenkayo man. Ala, aggurigorkayo met gayam, nana. Rina. Ay. Ala, mabiit laeng ta asikasuenkayo. Mabiit laeng, nana. Rina, apay nga addaka ditoy? Noel, sarungkaram met ni nanangmo, a. Masakit. Ay, apo. Diak kayat ti mapan idiay lugartayo. Ania? Dimo kadi naawatan diay imbagak? Masakit ni Nana Oriang, kunak. Oh, adtoy ti kuarta, Rina. Gastusom dayta para ken ni Nanang. Iospitalmo no isu. Makaammoka pay laeng kenkuana. Total, agayyemta met. No agkurang dayta, ibagamto lattan kaniak ta nayonak. Makaammokan. Ay, Noel, saan a rumbeng ti kasta nga ar-aramidem. Gapu ta simmayaaten ti biagmo, dimo metten ammo a taliawen ni nanangmo. Dimo kadi ammo diay pagsasao a kunana? Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam. Ay, apo metten ay. Nagadukayon a mangibagbaga kaniak iti kasta. Ngem daytoy ti tandaanam, Rina. Awan ti kinapudno dayta pagsasao. Pagsasao laeng dayta dagiti nakapuy ti pakinakemna. Nagalas ti inaramid ni Noel, ania, Bobby? Ay, nakunamon, Gina. Agasem ngay, ta uray no masakit ni Nana Oriang, dina man la napan sinarungkaran. Naimbag a, ta adda ni Rina a nangasikaso ken ni Nana Oriang. Wen ngarud. Ay, ta no awan ni Rina, amangan no anian ti napasamak iti ina ni Noel. Ay. Uray puotem, agbabawinto iti nakana ni Noel. Kasta met ti kunak. Ngem narigat ti makibiang, ta naalas ti panagsasaona. Dayta ngarud ket, dina kayat ti dumngeg iti pammagbaga. Santo dina patien diay pagsasao a kunana, "Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam." Wen ngarud. Adu la amin! Kasta la ti biag a! Kunkunana. Ha, ngem, husto ka. Addanto gundaway nga agbabawi ni Noel iti kasdiay nga ar-aramidenna. Daytoy, para kadakayo iti inam, Rina. Alla, Nana Oriang, nagtaktakkayo pay laeng a nagpadigo. Ay na, awan aniamanna, balasangko. Pagyamanko dayta kadakayo nga agina, nangruna kenka. Nana Oriang. No saan a gapu kenka, amangan no anian ti napasamak kaniak. Ay na, awan aniamanna daydiay, Nana. Rina! Ay, Rina, anakko! Nay! Ha? Rina. Kaka, ania't mapaspasamak kenka? Ay, apag-isu ta addaka, Oriang. Ay, umayyo buyaen diay damag iti TV. Agguguloda ita iti kompania a pagpapaayan ti anakmo. Ah? Ay na, adda gayam ti illegal a mapaspasamak idiay. Nanang, mababainak kenka. Ay, Noel, anak. Kunak no agnanayonen a napintas ti panagbiagko, ngem saan met gayam. Ay. Sapay la koma ta umannugotka nga agnaedak met laeng ditoy balay, Nanang. Awan ngaminen ti pagnaedak, ta pinapanawdak metten iti apartmentko. Diak ngaminen nakabaybayad manipud nagserra ti pagpapaayak gapu iti illegal a mapaspasamak idiay. Noel. Maibus met aminen nga urnongko, Nanang. Ket saanak metten a makasapul iti permanente a trabahok. Isu nga agnaedak pay la koma ditoy. Naku, wen a. Makukuam met laeng daytoy a balay ket. Ken maysa, saanka met a pinapanaw idi. Sika met ti pimmanaw. Nanang, agbabawiak. Husto gayam ti imbagbagayo idi a pagsasao. A dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam. Agbabawiak, nanang. Kasta la ti biag kinunkunak idi, ngem agpayso gayam. Isu a nalaus ti panagbabawik. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika makagteng iti papanam no dimo ammo a taliawen ti nagtaudam." Tampok ditoy programatayo, Kasta La ti Biag! Insurat para iti radio ni Ferdinand Feria ken iti met direksion ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Kasta La ti Biag! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.